Right now it's 6:38. To etu bishi thanda ase etia. To etu mountain te uthia to bishi thanda ase because it is a very high mountains. Enaka thaki ase. To obviously moikhan warm clothes lagabo lagibo, hand glove khan lagabo lagibo. Enaka kurina gorom kurina jabo lagibo. Kile hoile to etu la mountain to bishi high ase de. Maybe next to the Mount Pona, approximately 2600 meter high ase. To etu karne bishi thanda thaki ase. So let's go up and see. Ekdam morning ase, etu karne jira khan bi bishi thaki ase yate. Hau. Hau. Olai jaise. Jira dangor bishi thaki ase de. Etu ase mithun laga fencing ase. Ami khan la bosti khan bi mithun pali ase. So if you want to see our mithuns, you can comment down below, okay? I will show you maybe the next time. Ekdom morning ase, to bishi bhal ase walk kurile bi. Hoile bishi dur ase aro bi jabole. Water availability is very important in any trekking place. Ami khan la rasta Nazafu Mountain ja tu pani bi thaki ase. Etu karne iman dukh tu napabo. In case ami khan la water bottle khan khatam hoile bi, yate adha rasta thaki ase. And actually, this is very clean. Etu ase resting place. Nazafu ja time te rasta te etu resting shed banai na ase moikhan la bosti khan pra. To yate rest kurina jai thake. Sabi na, eman dangor khuri. Wah. Bishi bhal ase, dangor ase. Etu la forest nahole bi Nazafu la forest etu hoile tu preserve kurina thakile ase ami khan la village council pra. Actually etu la mati, etu la tu land tu bishi cultivation karne bi bishi potential thaki ase, hoile bi ami khan la bosti khan etu reserve rakhina explore nakurina enaka thaki ase. Aro interesting part, etu la forest te saishe koile tu wild animals khan bishi pai thaki ase yate na. Famous bird in Nagaland, hornbill koa tu, etu bi yate pai jabo. Aro state bird, tragopan na, etu bi etu la forest te pai jabo de. Aro etu nahoina alag alag birds khan aro wild animals khan bi bishi bhal pai ase yate. Wild birds, bears, monkeys, et cetera bishi yate pai ase. Hoile bi etu la reserve area hoa karne ami khan la bosti khan nahoile bi surrounding village khan sob manu bi yate tu hunting etu khan bi ban kurina thaki ase. So we are not allowed to kill any wild animals here in this forest. Bamboo chutu khan bi bishi thaki ase etu la forest te. Etu la area tu sob bamboo chutu khan la ase. Bishi khushi pa ase. Moikhan u mountain tate pra enaka ghurai na jaise. So we are actually almost on the top of the mountain Nazupso. Opor te jai jabo, ena hoile tu top pahunchi jabo. Etu Napongcha, mountain peak Napongcha kide enaka dikhi ase. Sob moss para cover kurina thaki ase. Actually, all these trees are rhododendron. Absolutely beautiful. Pahunchise de ami khan mountain peak, Mount Nazupho peak. Etu ase. Etu la side tu sob clouds khan uthi ase. Mola brother, hello. Actually, okay. Etu ase, etu international pillar ase between Myanmar and India, na? Pillar number 132 BB. Acha, yate moikhan etu sabo, yate moikhan aha time te tu 6:36 para ahi jaise na. Etia 10:07 ase. To it's more than and a half hours nisna enaka ahi jaise. Aro yate height, elevation tu kiman thaki ase, yate sai sabo. Oh, sorry, sorry. Okay, to elevation tu 2654 enaka ase. To distance tu moikhan la bosti aro etu mountain peak yate aha tu 6.14 kilometer enaka thaki ase. Etu la mountain te pra Mount Saramati bi dikhi ase. Direction te ase, etu ase Mount Saramati. Direction te ase, etu ase Mount Saramati. Aro alag villages khan bi bishi dikhi ase actually. Hoile bi clouds khan pra bon kurina thaki ase etia na. Aro rati te fog khan, futsuri khan etu khan bi dikhi ase koise. Hoile bi etia tu din te ase, etu khan tu dikhabo napari ase. To name a few villages, niche te Washilo thaki ase, aro tate Jipu thaki ase, Moki ase, enaka ase. To peak tu enakai ase, chutu ase peak tu na. Hoile bi niche te thaki ase, scenery khan bishi bhal sundor khan na, niche te thaki ase, etu karne niche te jabo ena kurina. Tate ki ki ase, moikhan ekelog jaina sai sabo de. Okay. Let's go. Pathor dangor ase yate. Mati khan etu khan bi sob moss para cover kuri thaki ase de. Bishi spongy ase. Olai sabo de. Enaka ase. Aro guys, etu khan tu hoile tu sob rhododendron laga tree khan he ase. Etu bi duta type ase, ekta tu white aro ekta tu red koina thaki ase. Hello, kinaka lagise etu la jaga tu? Nazafo la place tu enaka ase. Hoile bi ajikali tu dry season ase, etu para plants khan, ki ki khan hoile bi sob dry hoina thaki ase. Etu karne sundur tu eman nadikhi hoise. Hoile bi greenery bhal sundur ena dikhibole mon ase. Etu May to October tate ahisile tu wildflowers khan aro moss khan, etu plants khan sob green dikhibo. To bishi sundur tate dikhi jabo. Hoile bi etu time te tu rainy season ase. To baris ahisile tu olop dikdar hobo. Hoile bi if you want to see or if any visitors want to visit this very place, etu time te bi ahibo pare. Aro etu la jaga bishi beautiful, bishi sundur enaka dikhia la season ekta tu March to April ase. March, April, May tak bi ase. March to May tak na. To etu tate duta type thaki ase rhododendron tu. Ekta white, ekta red kurina etu bloom kuri time te. Etu time te orchids khan bi ase aro alag wildflowers khan bi bloom kuri thake. To etu time te ahishe koile tu etu la area khan tu etu khan sob rhododendron he ase. To sob bloom kurina thakibo, to sundur thakibo. March to May te na tate between tate ahishe koile tu etu best tate lagi jabo. Tate pai jabo de. This year tu ahibo para nai. Aro this season te ena dry season te ahi jaise. Next year te moi specially etu bloom kura time te moi ahibo ena kurina khichi na apni khan ke bi dikhai dibo kineka ase na, apni khan ke bi dikhai dibo de. Aro comment kuri sabi etu la jaga kineka lagi ase apni karne, sundur ase na kineka ase, ekbar comment down kuri, comment kuri sabi na. Aji la video tu yate para end kuribo. To apni khan ke bishi thanks di ase, to time dina ena moi la video watch kura karne. I appreciate for your time to watch this very video. So, sob manu bi khushi para thakibi, ena kurina moi next video te apni khan ke log kuribo de. Thank you so much. Bye bye, guys.